te pire. Ki ahoku leo Faya tue faka malo. You can join me if you want. Lea pe a eku hiva malo sisu aho ofa iki aho ku leo faya tuefa kamalo. Where's the other microphone? Grab the other one. Lea Manoa Iva Malo Sisu Aho Opa. My goodness, no wonder why he want me to sing. My voice is just beautiful. Ka okui kai hale kokomo. My e unga te talatu sisu oku ongofua pe whakapare even though it's Sunday. Ai ofa ua usia alu ekumanatu sisue aho neke uiaiau upeatalua ekufakapapau koa weni eiki vai mai ha o fekau Peange mai e au Mo siang ki he Okay, hoko peko fae Aho neke ui ai au Upeatalua eku whakapapau Koa weni eiki vai mai ha o whekau Mai e au oku malava Ka kui kai hale ai e whiunga Ke talatu sisu oku hounga Ai ofa ua usia E au Mo fie marie E wege mo lava hiva hao au ngata mo lahi Kai, not on a Sunday Unga Ke talatu sisu Oku hounga Ai ofa Ua usia
should have done this yesterday, on Friday. Imagine how much money I would have got. I offer Malo offer to Ippolito mo Otolose. Oh, teka ye, oh, sige. Tau whawhirai ki o tua ko hiko e whenga maari e koini kone ome ki tau tolu ki e man maori e whare koni ka ma siasu e siriana ka ko taitari ere ki mou tolu e tawhini. I taim te tau pe ko kore whakamore more atu ka pau ko whaituai a kalausa ka uma tōmasi ke te teu e whaipatita koni. Ka koe anga e tau whanonga ko pau pe ke pehe. Koe o ko kore atu, koe tau whanau ke nau unu kotoa ki e te pire koe, o taria e nau pisa, mana tok tau maa bongbong. Ka heki e tau tari ta toria ki ai. Ka nau unu katoe kau reka, o tangu tuai, o taria i, mau te hamita ngofuru, ka ko kore atu ka te mou tolu. Poi te hasea ia. Ka ta ko mea pemi, ho mea ngā mo sea, ngā tonu mai ke te pire. O tangu tuai, ka hiri koe apa tau hoko atu. Kore atu ki e whawhikau sea, ka mai e whawhikau pure, peke howe iki, peka seuri, mō kataki o mea mai ke tau te pire, me re whare, ka mai o ngō whahu. O ngō whahu, pure i ka mai whahu o lose, u maa mere siswha, pima o kotoi ke moimua katoa. Pure i ka maa mere siswha, pima o ke mō mea mai ke te pire i mua, ka mō unu mai rewa ke tau te pire, tō mai hosea, na kau taisea, kai ke mau hau no whaanga. Ungatea, katak ma ungatea kimbuani. Kata au sia taka ungatea hena, koreanga o kore atu. Katak o mea mai kimbuani. Mere whare, kataka mere whare, ka umai whaiwhikau koini a Otolose. Mo kataki o mea mai ke tau te pire. Mo kataki o whakanofo pe ke tau maa popo. He tau ki Tokolahi, ka ko whaampe ke tau he te pire kotoa. O me tau whanau ke tau whakoini, ko hui ke nau taitariai e nau pisa. Mo kataki whamone more o maa uhosea, mea mai ke te pire. Kataki mai o ngō whahu, ka uma mere siswha, mo kataki mai ke te pire kon i mua. Tanera tupou. Kataki mai sikei tālahi ai siasi, mo kataki o mea mai ki buani ka tau kamata. Kataki mai ai whiwhikau a purela ani, o kalantala noa, kataki o mea mai ki moani whakata moe kau hoe iki ka mai whiwhikau sea. Kataki mai o mea mari, mo kataki mai o mea mari ki moani, ko hui ka tau
Ia. Seuri. Ika koe mai kolo ke katago mea mai ke te pili moa. Katago mai ang mea mari. Jadi ke ko nua. Okalan, sas, mukata famule mea mai ke te pile, tala te hoa iki. Mau, tapa mo e awhio ai o tua mawhi. Ko whatap kaunga tea. Ka mai whanau mo e whamo puna ho wiki. Whatap ke whaikau sea o i vai whanua. Ka mai whaikau pure. Ka mai whaikau malolo. Pea e gu whatap ke a seuri. Ka mai whaikau alose. Peka tani ala tupou. Tawata e whatapu ka te kumotol ko tope. Ko maume amai e whapini, ko hike e whakakato, ai ki pol kalama, ai o mea mari koni. Tau whawhita i ki ho toa, kone o mea e whainga mari o e moui, tau whatata hai i e whapini. Tau iwa pepe e staha o himi koni, pakairi koea kōkori ke whawhikau a Otolose, ka taki mai o tāpaki ai ofa o e whapini. Ko e ku ngāwe tū ki mua, ke lau ai maalo he o tua, ke tala i ne ngahi o wha, kia te au he tau katoa. Ke tau lotu e o tua mas o ku mau fia ka te fia i he aho whakakoloa o ku ke hanga o whotutuu o maulawe lelei ai i he aho ko ingi. Mau whawhita i atu ki he awhiona i he ngahi whotutuu ko toa pē. Na e toka ki ai ai amanaki pe a whai ki ai ai whakaukau. Ka i hoko mai ai a whiona o whakahoko lelei ai aho ko e ni. Pe au tāwai, pe a moku mautolu, pe a mo iong whamirini. Ke whai ha whawhita i pe a mo whakamalo ki he a whiona. I he whainga mahari e ai aho ko e ni o mau whamalo atu. Ko uhi ko e wharikiriki a ki ho maulau mahari e. Ai mea maho inga taha i he mo ui ka koe wholofola maa oni a ho awhia.
Yang mau whamalo atu, koe uhi koe taula iki nai tutu ia e wholofola o e aha koe ni. Koe uhi kai ngalo ke kai ngata ke inaspesi i o ngomea mani pia mo i o family. Ka aku kai mo ino ai ho mau lau mari e i he aho o ku mau i ai. Yang mau whamalo atu ki ho awhiona i he tapa hono kotoa ki. Mau whamalo atu koe uhi ku mau hanganaki ke whita whai he o ngo family. Pia mo teu teu o kuna whai ko uhi ko hiki tama o e aho ko ini. Mau kore atu lau mari e. Hoko mai aho a whio ke hanga whai tāpe kina. Ai ko kawa kuoto ko uhi ko e aho ko ini. Hanga he a whio na whamonu ia pa ke hanga whafoki. Ai ofa pia mo e whaki hono kotoa te. Ka ke whai tāpe kina mai mua ke si tō inas mea ia whanau o ho iki. Kau maa e whare o matapure, si kau taula eki pehe kia tik mau tolu hono kotoa pehe. Tō mea e ho mau inas, whamalohi akia ho mau sino, lawa ke ngahi whatongia u hokoa ia kalaisi koe alo, ka ko ho mau whamo ui. Amen. Polo pia boulo kai pakata mua e ki po kalama koni. Pe tau ki po rama e whawhini e iai pe ngai lea. Pea pe ngai lea ko ia e whae whaamiri tamai koni a Ipolito. Hiri ko ia hoko mai whaamiri tamai koni a Otolose. Hoko mai whaamiri whae koni a Ipolito. Ko ia ko e whainga maare koni ko ukori ki e urak lea. Luan tawake, Kailahi, katai wha memore o hao papongai ai family tamai koni ko Ipolito. Malo apitu. Tamu e tau tahai o tua. A whi o tau loto ngā. A tāpu atu ke whanau, mo e whamopuna o eki. A tāpu atu ke ma tāpure, ma tai singa kai pe ka matuang kawa. A tāpu atu ke o eki. Te vita, to whiri kai watapu ki he whaiwhekau e aho. Ta whanua o ta whiri. Au whatapu ki he ongo whamiri o Ipolito mo e whamiri o Otolose. Whatapu ki he ongo whahu ka e pe e kau whae huki, wharangilangi e aho. O whae haki rea taitari me whamiri o Polito. Whamalo atu. Ko tuko mou taimi ka mou lawa mai ke katoa ngā e ki Māori masiwa koen. Ka e ata mo e motua masiwa koen. Whae haki rea whamalo ka mou tolu. O mou lawa mahe aha koen. Ko Ipolito nau koe uia ke mau tamai na e tānge mo tua koe ni ke whae whatongia ko nau tānge he whalai teo koe ke poto he rea o te ahon toi wiri mai peke uha. Ui ko e hingoa o ki au ko e hingoa e whamiri a luan tawaki. Ka ko au mo ia ko toko ua pe. Ka ko manatu ke he mātua na utupuai mo e tamai mo whae. Ko e whaatanoa whahua e mau whae. Na e taofi e whae e mau tamai. Ke ua e lue whaataha e mau tamai mo e mau whae. Ko hui he ku
Koe mau whae ua no konga fisi. Pea ku tau fia he whae koe ni koe mau kui me nukureka. He ua lue whataha porito mo maata. Pea ko sio he aho ni ka porito mo lose. Lose. Porito puke mau pe ni ma lose. Taki pe. He so pingi. Ore do tuange. Na vai ka peha tahaia ko hatu ke fine pa ni hangi ofa kui tahai. Kake puke mau pe no ni ma alu holo pe mo he so pingi. O manatu. E mau atu ke papu pe pai ma faikawa. Mau toko ua pe. Ta koe ko no ke oferenia ana uta utumahe ta whaaki ta koe apoia. Pa koe ke rea mai ka mau tolu. Ta ngeke fine motua ta ut whalongolongo pe ai. Pa koe na fine motua pa ku koe ke keila whaka mau pe alue mai fine motua tala mai. He's my boyfriend. Ka ko kore ka lo se oa te ke mai ho mau foha. Koe motua koe ni, koe motua lahi eni he whaamiri koe ni o mautupu ai. Ko porito, koe au ku pure ki he mea ko toa ho mau ki api masiwa i api ko revu ka i holonga. Ko hingoa ia ho mau api. Ta koe ni, whae whaamiri koe ni. Kana ai na ia e peki kawenga ke tō mai ke whae ari a. Koe ki rea, koe ki kawenga pe mai koe whare koloa. O hi he na u tuwa ke pe na u sio na ia e pe mau tamaio ai ki whare koloa. Koe hui pe ke mau lawa to tongi ake ako. Mo mau moi me ai. Ka koe lawa pe ke time whakaafe. E mahino e mate whare koloa ia. Ka tamai he tangatai ki sai ke lagi ai e mea lo tu kai tamte whare koloa ia kai toki whasio atu pe foha mai ngowe ke toki maasen ke toki lere whare koloa. Ka wae whare koloa ia ku tā noa kia toi tapu. He ao koe ni. Koe whare koloa ia koe ia tamai koe whare koloa ku o tu pea ho loto. Koe whare koloa ia ku tohia he kosperia mātiu, ua te mou whawaki koloa. Ka kou sio ka porito, o fie maua e koloa koe ni, na e malanga ki ai e whaiwhi kau he aho ni. Koe koloa ia ku mahu i ngā. E koe koloa kou ku tānaki koi māmani, ta mau kai pehe ane o auha, te hau mo kai haa, o ne ka haasi e mea koe ke tauhi. Ka koe koloa koe o ku tauhi koe o ne hau mo sisu, koe koloa ia o fie mau. He tau uo mai koe ni o kau he lotu, ke koe koloa ia o fie mau. Ka koe ku ki ako naki pea aku, mo ki whekau kou whoha koe. E koe uhi, koe tamai na mautupu ai. Na e hau hoku ki toko ua, ma nofo peo tala mai kau. Masi, na e tahini na ike mamari Paula tau iau, tange tangata e ki. Pa pea tangata e ki usiasi haa, tange ia, ukatorika. Pa tange tangata e ki. Lua e pe koe hala alu una ke toi hau ki api. Pea whai atu e ni o maari hoku toko ua. Pea ma whawhai kawa pe. Pea ta mai a kau. Masi, pana o maari pea ma tahine koris whewhine na e. Koris kunsa alote na e sai e ku hiwa. Oku whine motua o koutou e ware au he hiwa. He e ma wheohi. Au tang. O mea pe fok tapu e vete ia. Ka koe mea pete ke whai, ai pio haa whakau-kau, reku haa whainga whakau-kau, e lawa pe. E lawa pe koe ke vete, ka unga ka ke kumi hataha me koe se fine, ke moto e mari unga ke sai holo tu. Pero,
tā mai hong toko wa masi ku lala he whanau ia kau kai keu. Toi whakaukau ki ai. Kai tai tari pena amate. Kai e wawe pene mate kau toi maari au. Kota o iyo. Tau kusai. Lose, kai pehe ka polito. Ko mea asi ho wā. O stohia he poto e Solomone. Ko ne aia i tā niti ho tauloto. O toki hao e mea whaita he tai mini, ka o si hange o tu aia konse nisi ho tauloto. Ke hui ka pau te ke hia, te ke hola miho mari. Ko koe pe te ke hia ka si hova. He kai to hia hataha ia. He ka ke tu o hola me ai. O ka pati au koto i toi, he lalo whonua. E iai pe ia. Ka pau te ke aru he ngata ngā ko ho hola. Mi he fua ka wā. O se hange e si hoa wai e pau tohi mahe poto. O aia i tāniti. Ka unga ka pati ke kālo. He ko ho kālo pe te ke tau he angahala. Ka ko ho tau pia koe ai. Tamai ko mate. Ka koe ke toi aha nui kuanga ia ona. Ka ko hii koe. Mea ko toa pea na si. Teu he o tua. Ka hoko noa mai mea koe ia. O tatau pe tangata ia tapu moe hawhanga. Moe manu. E mea maanawa ko toa pe, foki ko toa pe ke hefu. O koe ke toi aha mea toi he mani koe ni. Urea mai po to, koe muna pe. Koe muna pe tau nofo moe mea koe ni. Ta koe hui e ku, ki to koni ke he foha koe ni. E wana ke whakau ko ha mea te ke ma. Moe anga ho whakau ko koe o kulahi moe ha e whanga mea ke tae ofai. Ua pau ke ofa koe ko toko ua. Moho tu whewhine, ofa he whamiri. Koe mea ia ko omi e si hova ke tau nofo ake. Ta ko si omi e si hova ofa ta tau pe si hova i ke taha kotoa. Ka ko hui koe tau tae tokanga ke whanongo mo ako ene whekau. Polito ka pana ke alanga si suo kumi o maa wahi kati hoa au ki heni. He nao si ilo pehu whanga toko ua. Mo mea ko api o kuia na unofo holo pea ui he papu. Ka na unofo au holo pea. Ko toki hao pe nia aku. Tau mooni e kuna ke na haa tuku e nia anga si suo kumi mau tolo mao mai me tuko ia. Taki mai. Ka hao mao au pau pehe. Na kore mahu to wa ko ko ofa to wa ko hunga ki wanga paanga. Ka ko ofa ko ni kore mai ke wa orea. Kau pehe ko irifia, kau pehe ko mana wahe. Kau pehe te tu masisu. Ka hui ngai tu he ahoni. O koe ko tu, ko pehe ko tu na langa sisu kumi o mau au. Ka ko ha wai. O koe ko loto lahi ko au. Ko loto lahi ko sisu. Ko fayak ko mo onia pe ia. He kai to ia fayak ko ia to omi he otua. Taha pe. Koe hala pe ia, ne omi, ke tau fōwai. Te kou wha malo, kou tō wā. Koe kamata e ku hau, ke whai ai ngāwe e ki. Ke whai o tala ai mooni, na hau mo sisu. Te o pehe koe ki mari masiva koe ni. Te kou ilo na utupa ke pea uia he ku tamai mo whai, koe ongo mātua masiva ia. Koe mea pēna e mai mo ui koe o ki uta. He nā mau ngau pe ofi ki toloa pe. Pea koe hingoa na e ui aki mau tori toloa, he koe au na kamata e ui a kau he korisiko tupou, koe porito. Koe ngā he koe api koe ho mau, api utana e ofi me peki toloa. Pea koe whai pe e huo i uta ku, tamai he tamai toloa, una whaasio mai. Ta wake, ana utoi ha fwoi mea kai a porito e uta ke tau o kai. Pau taange iyo. Pakai na utoi uia ke au e tawa ke, kana uia pe porito, ko ngā ke mau o ki uta na mau ha foi niu ke mau kai ai, e ako. Tako hingoa, o ku ai a koe porito koe mau tangata iki koe tangata ofa. Koe mau tangata iki na ofisa kolo, na e pule whaawahe. Pena e nofo he si asi, tau he si asi. Pena ne whaki, mohono kere kere ki he si asi. Ko ngā ke mau hawai. Aki mau tōru whai kōwi koini.
Ka whawhetai, misteri mea o tua ke tau mo ui. O ku, kai ke lawa he tangata ke whamatala ngā ue a siho wā ki he toko taha. Ka koeni, ko whiawhia lahi a pito, he mai whangamaari e koeni. Korito, ko e mau ki api tupu a ngā whongia ko api ko revu kā. O ku ui pe ia ki fisi. Ko ngā ko e o he pahe fisi. Ka nā mau no fuai nai pe ki mo unga ai. Ta ko e api e ko hoko ho maari aho ni, ko tuku ko toa atu e mea ko toa ka koe. He whaamiri koe ni. He ko koe o ku iai ai tau mea i ho tau tupuanga, ho tau kolo. Ka ko mea koe ke manatu i, ko mea na rea ake mau tamai. Manatu ko tupuanga. Ko ne mea ana ne tānoa ana ne rea ka mau tau, ko hifo pei holo ngā, ko toko ua pe whai whekau. Lue ku mui kolo, ave ai se niti ai whai whekau. O koe te ha toko ua ia koe, alu ki mui kolo ke ape whai whekau, o ave ha o se niti. Apau te ke lere he halai tori, pa ke tuku ai. Apau te ke sio au waha toko uai, tuku ai, ave ha o se niti ki ai. Pa hui ko ukore ki e whoha koen, ke mana tu e whoi ungaanga ko ia. Ai whoi ungaanga ko ia. Kai ai haho ku ke whoki ki holonga. Ko toko wā pe whai whekau, ko ho lue ki mui kolo ke apsiasi. Ka ke alu he hala, pa ke mana tu e pōpura. He koe whekau ia ku ome sisu, kia tau toru he aha koeni. Ke tau wheo whaaki, ke tau wheo whani. Lewe lewa e malanga, kau tau atu. Penga mari ko ni ko kore ki ulumotua o e whai tamai alo se, kata whamuna more o Daniela, kata whamuna mai o whai a tau ki Lea. Ko hiri area koe a Daniela, o kore mai ai ki whine mui mahalo, koe ngai tohi pōpua ki pia mei Tonga, ka e tau ki whitu ke whai koe na Otolose, ke ne lawa pia ngahi pōpua koe ia. Koe ko penga mari ko ni, kore ki ulumotua ka Daniela, kata whamuna more o mea mai whai a tau ki Lea, on ko se oriente ni pa funga ti family ta malo malo Fatlo be moe aho top tap ai ko aho formana tua ia ta top tap ko le ke u famal malo ia tala ka tope ko afaki mei he whangai o lotu a koen. Patulo atu mala whanua hot whiri. Unga tea mo ho oik. Tapu ki he kau tala eik. Kau pure vahenga. Patulo atu ki he onga whamiri a koen. Kai tuku pe mua ke talanga fua. Ke ulumotua. Whamore more koe ke ulumotua aini. Pea talo ene whakarea mai ka te au me ku kālo pe. Ke uhi ko tuunga ke kātoanga koen. Kaneo ngo ia. Nau toki lawe i pehe ne whanawhana mai koe ni ke wha. Pako ia ko kore whamore more atu Otolose. Kau mai ka inga Otolose. Ka pau ko te tohala whatongia. Ka tuku pe ke u whakakato. Pe koe whainga maari e tau poto pe ni kia te au. Ke u whanawhana. Ke u whamatala whakaose atu. Aki i lelei. Na aku manatu na te ke o atu kia te koe.
Ho eiki, hamata pule. Ko kutu ube mo Otolose. Ko tamai Otolose. Ene fae. Ko mehiktanga ia. Tahaya na mehiktanga. Ko tamai. Ya ko hange ko lava ne nai. Ko frapa pala ki fai tok. Kai tuku ke whakakato whatongia kia Otolose. He koe kai aha taha hen. Koe ulumotu a. Whamalo ki ai ne kei malo. Masino mo ile lei. Ke whakalangi ngai whatongia katoa pe. Kai tuku ke hoko atu. Otolose aha koeni. Koe whakaosi eni. Ho whanongo mai. Ke reo e ulumotu a. Reo e motua koe ni, reo e whaamiri ho whae. Ka ke tuku taha pe ho tokanga, ka mo whakaongo, ke tō taha, na ke whiri. Mahalo pe koe lawa ina tau e ua pe toi laha yange. Ho nofo o whakau kaua, ai aha koe ni. Pakoia kou tuu wai ke ulele mai, kau whataha mo ulumotu a. E mau tatau ausi kia te koe. Kai hoko ato whanonga. Toku e tala tisio e whungawaka o kou iai. Ko mea katoa pe, mei he lelei, o hao ia mo tawhakta o matau. Pe whihanga hangai mau beho to matau mo to he ma. Ka whakia ku hao mea lu se whana te ngai mea katoa pe ke toa ki whangata. Otolose, ka hire a honi, polo kai ka kato, ho te ringa to he ma o na ke toi whanongo, ki a whana mea mea to he ma. Whakaongo mau pe ki ho to matau. He mahua te ngai lelei ki te koe ma ngai tāpuak. Ko le rei o kou talanoa ki ai Otolose. Ko e whakaongo ka kato, ko e talango fua ka kato, ki he mea katoa. Te talatu ho a whanga ki te koe. I porito, fia la, ka koa fia la e matuani. He ku wakai atu ki a te koe, tangata whakaofofa, tangata matamata lei, tangata iwi la, pako amanaki le lei, hange ka mea na lawe ki ai five kau. Te ke tauhi le lei na ku ofe fine. Pia koe mea ea kou whalai ki a te koe. Tala manu wat ka te moa. Manatu mau pe. Ea ko naki ko whai mei saione. Ai kovina ani te whakapapau a ki nā mo whai. Yo mo waha a ta mo otua. Ko kovina ani te ke vete i he mate. Otolose. Ka ke toi whakawa ho ta whaki tau he maha te ringa ke toi whanongo. Ki a luse wha. Hei kai ke lava ka kato. Ai fuakawa. Ta mo kovina ani te ko ke whapapau ki ai. Tala manu at. Whataha pa mo i mau hufak. Ka mi he tau ako sa Paulo. Mo api. Son patita. Tawanga ke hoko mo whare o tūloa. O whalahi atu maftuanga kawa. Malo e tō whatongi le lei. Ka pau pehe pe ku whakai atu he uruaki aho e ta whitauraki. Ua noa hako hoko atu. O whalahi atu ka te koe tawanga ke mau. Hifo mai hata buak ka te koe. Whakakato ake ngai whatongi a kato pe. Lewa malanga ka te tau atu. Malawa ki a seuri e whakafonga ia e whamita mai a Otolose. Ngā maari koni ko kore ka whita o raina ki ne whakato atu e whamiri whae.
Kolebe ke hufanga whakatapu. Kai ata ke whai ato ki lea on behalf of Lose's Maid of Honor. Nai tonu pe ke whai aku lea on her special wedding day, but due to the not enough time, I thought it would be a good time to say it now. Hi everyone, ko kuhingoa ko Jennifer Palusa. I am Lose's niece. For those of you that don't know, Otolose's namesake, Otolose Lahi, is my grandpa's mahikitanga. Lose and Lito, I am very humbled and very grateful to stand beside you two on your special wedding day, especially Lose, on behalf of your sisters and your family back at home. You know, my family and I are very grateful to, you know, play our duty and whai mau whatongia and to support you. So thank you for allowing us. First and foremost, we'd like to thank Heavenly Father for guiding Lose and Lito on your guys' relationship from the beginning up until now. And Lose, I know coming up to this week and your special wedding day, up until now, it has been a bit difficult not having your parents and your sisters here to, you know, be present and support you and celebrate with you on your special wedding day. But I know that they were watching their live and celebrating with us and with you back home in Tonga. It did take me quite a while into figuring out what to say to Lose before, you know, she departs and starts off her new journey. But I thought, you know, what a better way to say something to Lose from the words of her beloved sister Meleana. So I'm just gonna read a little message, Nai tohi mai si Meleana, for you to lawatu on your special day. Ala si oku ki i te hina, whai ai pe a ki i tohini, moi alu noa pe hoku loi mata. Ai mau mate, i he ofa atu ki ho mata i he ahoni. Tatau moi ha, ai mau whiawhia, i he whili whakapoto-poto o ku ke whai. Kai pehe ange mai na e hala tuu, ke mau si i lele atu o whai he mau whatongia. Ka neongo ia o ku si i pule pe ai tukunga, ka koho mauloto kotoa o ku ihenaia. O ku ofa atu ho whae, mohono loto, e ne whakaamua, pehe ange mai na e ihena. Ka toi whewhe. O ku ikai halea ia, tene lava o whakamatala, for how grateful we are for all families and friends and everyone here for you today. Koe koloa pe ai tonga, koe whakamalo. Pea koloa ai lotu, koe whakawhetai. O ku mau whakawhetai pe, koe uhi, koe neongo a ikai te mau ihena, ka oku osi tokonaki pe, e he otua, hakakai, ke si i whai ho mau whatongia, and we are thankful for them. To my brother-in-law, thanks to you and your family for loving my sister. Ko koe ena, ai whili hoku ki i te hina, ko hono ofa anga, pe ko ene hoko ai pe ia, ko holo anga o he pisipa, moi tuipu lotu me he ahoni. O toki ta ofi i he mate. We love you, Lito, and welcome to our family. Last but not least, sis, we love you, and we really do miss you. Mausio atu pe ki ho mali moi whiawhia, pe oku mausi i whiawhia atu ai pe. Ofa atu ho ongo ki i te hina, salote mo ana seini, ho tau kete niutei mo Meleana. Ofa lahi atu au pito, ho whae, pehe ki ho ongo ki i ofa anga, ua te soni mo lufi. Not forgetting your brother Paula and his little family. Today, God blessed you with a perfect partner for life.
Preserve and cherish him forever. Let the bond of your love grow sweeter and stronger between you both. Wafatu, your annoying sister, Mele Ana. Last but not least, on behalf of everyone here today, we wish you, Losa and Lito, the very best for your new journey. We pray that you both place God in the center of your marriage and praise and glorify him in everything that you guys do. Malo, Wafatu. Tapu ke awhia e o tua e o taula tolo tonga. Ka tapu e ni ke a watea. Para mo whakapopona aweki. Pe whatapu e ni ke whaiwhikau sea. Boha whaiwhikau. Whatapu e ni ke Ipolito pa morose. Ui ngai e tau whatataha ni e ahoni. Pako kore ke ufanga. E ngai whatapu kotoa pe kua kamata ki e tau kātoanga i he whiawhini. Whawhitai ke o tua ko e ofa mai tau i whai mai tau ngai moui. Tau tai maria e awha koroa koen. Tau lawa mai ki Saione ko hui kono ngai koroa korofora. Pea tau to e hea mai ki e konga hono ua. Ko fia ke whafofonga i atu e whamiri whae a Ipolito. E whiawhini. Hange koe nā ku lawe kia ne a whi, koe toe pia whanau. Kai ke hene e kakai anau tau le whatongia, aku mau heni pe ke whakakakato e whatongia o e whiawhi koe. Hoi a ku whakamaro o atu. I he whaiwhekau sea pure. Behe ki he whaiwhekau pure. I ho mo loto whi maari e ki mo whai whatongia ki maari maulana koe. Whakamaro atu. Behe whakamaro ki he ongo whamiri. I ngā hi tō whatongia ko tō be. Ko tau whai e ki maari maulana koe ni. Whawhonga atu e whamiri. Whai ai Ipolito. Whamaro ka ki moto. Taitari whiwhia ki moto. Ho maumea mai. Ngari katoa ngā pe ko ho maumea mai. Se wharangi langi e. Ki maari maulana koe. Whamaro atu whoki ki hui ngā koe. Whamiri o Otolose. Maro e. Mau whiwhine whawhof. Maro e tau. Mau taitari whiwhia. E whiri ko whai e lose. Kine tari ki motua. Aula aro koe. Tangi mai e whamiri hange koe. Whamatara koe ni. Ke ngahi pōpua ki ofa mai. Tangi mai a Nusira mo Tonga. Ke nau ulawa mai ke whakalangilangi i homo aho. Ka koe whotutu pene o tua. Maro pe ko ia e peong ki iwaini na narawa mai me Nusira i Polito. Molosa. Ke tau kau whakataha e aho. Mau popua ki osika ki moua e aho ni. Mau kau whataha pia moe malanga whai ki o e aho. Koe maari whafo, koe maari fo ou ke kau hifo me i orunga. Koe whikau nei whai e mere i he uraki i he maari nei whai ai mana. Ko hape mea e taratu, e sisu,
Pea mou whai. Te koe hui ngai nei lawa e mana koe talango fua. Pena e whakawhonu e ngā hihina koe ni e ono. Nei tei ke kakato ia, he koe ono ia koe whika tai kakato. Koe whitu, koe whika katoa, pa koe whika whakarangi ia. Ka koe hui, koe tāna ke atua sisu. Ki he ono koe ti o whitu. Pe koe ulaki banai. Na e riri vai, koe waini. I bolito pe molos. Koe family fo ou. Koe tānaki a sisu. Ka hafi. E mapuna ho moloto whare. Tānaki a sisu. He ko whea sisu. Ko sisu, ko ofa ia. Ko ofa uia e kātaki. Ko ofa uia e whakabore. Ko ofa uia e whakatau ki lala. Whae koula, ka wei koula e tonga. Whakapa apa, tohi wā, roto tō. Ko e o tuai. Ko maksione wahe whaa. Vesio ko furumā no. Ko e o tua, ko ofa ia. E te moikuna, o mo whaamiti. Ta tāna ke ato ai o tua. Mau tara monu atu. Ke he whaamiri fōu. Mau o whātu. Malawaga bito, malawa bito ni wawonga ima ia e family whae koe ni Otolose. Nga mali koe ni kōkori ke whawhikau koe ni e ngo potu ngawe, wili wae fisi, whai hare atatau e tau tupu ki a Iporito, pia Molose, kana hiki nawa ke mui fōu, malawa bito. Kore pege o whatapu ke awhia o tuatalo o Tonga. Whatapu atu ngatea. Pege whaiwhikau maranga e ho. E whakatapu mawahe whoki e whaamini fōu e hako ni. Iporito, ka maa Otolose. Kailahi. Ke tū o whaiharea o whafofonga e pot ngā ue i pue la a. E koe rea e kou whai ko e tātalai whare, ko e whatongia e kau tangata e iki. Ko e rea koe kou whai ko e whakamahalo. E whakamahalo pe, i e taimilahi, a e tau whengāu e aki mai, ka tau te whito, e te koe Iporito. Ko e whofua taimi whoke uksio ka Otolose, ko e taimi koe na e te ua e mariko aloreini mo misi. Pea ko mau whai anga whai kawa aia, ai api ko whatongia, na no wha loreini, pena e wha asimo Otolose. Ka koe, mau atu koe ko whaikawa, ka ape koe ni ko whanongo ki he mea koe ni hoko, ai asi hake mahe ai reo, ai hingoa ko Otolose, pe mo Iporito, pe ko pet ka Iporito. Ai ane mau tou o hu o ke whaikawa, ka ke algo mo te sio ko ki whare. O ko iloi, ai lau koe, ai tohi, o te ke man ke koroa kau ngāpi. Ai tamai Iporito e, koe rea e whonua, koe utu tahi pe mo te ki ala to'o. Pea koe aho ni, pea koe tu koe aho ni, mo e fie fia, he koe makamai reni, pea koe loto, koe sipinga le re ia, ke he youth, ai aho koe ni. Molo e mena hoko, toko speni ai whakamea Iporito i me. Ko tsune pen maria Iporito.
Ko no tonu ia kainga aho ko ni pe ko me ko fie aho ni pe ko tui ko makamai le ia tonu ke molo mui vai pe fa malo I porito aho ko ni ai ta si pinga le rei molo ko yufe aho ni ko ne fanga at pe ge ta fitu mo me ko sta lawe na do ko na motu o ko ge na to fie ka I porito o spende fra me ni sune I me ko Maria I porito I sune ya go ya fie mo fa malo atu e maka mai le ya a ko ni o ko fie lahi e fra I longa I mavahe ai mahuinga a ko ni mo make o I porito e hala fononga ko ni mo ta sipinga le rei ke molo mui va e mui gai ai tau tupu ko tui ko amana ki le rei Pero tu ke amanak lele ya ki tak tau tol ai ohi pe mo hala fononga ke fo tau tupu pe te tau tu de tau au si ai ha tau tupu lele ka pau ko te tau pe os pe fra me marireva pa ko ya fia fa malo I porito ai tau lahi mo nga ue os ki averenga fa malo fo mo tu fo ko ni fa harea e ko pulotu fo ko na ne tau e pot ngau pe ko mari ko to ape u pau ke tu pulotu fa elea mo fra malo ko e pulotu ko e ngau e aho ko ni ko e mo mui vai mo e ako ngau e pe si pinga na ke ta pe ko e fia malo pito e tau tama pe o fala het ke te ko Otolose fa malo mai fualu mo matang singa ai o hitama pe ko fa kolo aki e loto fari Ko e hango e lawa e fai kau ko e ku tatau e tu I porito ai nga ue le na ke fai he yuf ko na ko ke huat ki loto fare moi fo tawangi ai pe ke fai ai pe o tua ho mo fra fo o pe mo hoa o hange ko tau kau e malanga ko ni ke hoko tai pe mo family yo fo mo nu ia mai melangi o pe na ngalo ke mau ke tu pe mo e pou pe tek moa neo pe ko ha a hala fononga pe ai ofat ke ngo family revele vai manga tatawa pe mari ko ni ko le ke ma falu kata problema le o vai ata gri ma fana yo o tu ke ma me to kondi kai o le vai fa o ka le ke o se tau le malo Tapu ki e pare tapu e o tua. Tapu atu hoeiki. Tapu ka tutuanga kawa. Tapu atu sisikiloto hangana. Seuri. Piau tau. Matang singa. Taban ke kau pure. Kau mai kau afala lotu. Taban ke ngo mea mari oi koin. Taban ke ngo tanga. Kedap ke se tua taka mai kai ngalotu. Tapu atu ki otu laine topu tapu toton ke ya watu whakatapua. Umua ke u fautu atu he api ko whakakanu tangata. He koe aho tala uhinga. Himua ia Eure ake ki mea koin. Na uongo I whaingata ia au pito. Ke wha orea. He ko wangao. Whatonga ia ahoni. Koe mape whai folau. Ke marikoni oku tolu. Urak. Hu mea ilaiu. Ua.
Hu me tu yang ana. Tolu hu me pea me ap ko tamakala baka. Me na phanga ta ai he wa pai hale ai a koin. He ko wilo pe e au. He ai borito. A phanga ta ai. Uinga ko tu ai. He nei ai aonga i ta hine ko ni. He api ko tamakala baka. Paneo ko viringi a fuka e funga taua e a koe ni. Kau e ki ta hine ko ni. He teke langi. O tamakala baka e a koe ni. Ko opalahi atu, ko koe Otolose. He a koe ni, ia te koe. Neongo more mātua toi pia whanau. E mea na whatonga i ko tala katoanga a matangsinga. Ngau e uot mai a me uot matapa. I porito. Hawa matapa. Ai matapa ko na kau. O whae te pātau talu. Tā ko koe ia koe whanau tama be. Ai tama ko la waka. Tā koe koe mari whakapea pe. Pe kakai. Koe mari whaka holonga. Haano si i whakalai te lotu. Tok ilo he ahoni. Tako hau pe i borito ki whare. I api. O wai ki mea taha ko pia rea ai. I mea nou. Osi. Hono tokaki he kau. Paipi kau. A omo. Pau whamiri fōo. Ki mea si pia ko tokanga ki ai. Ke whanonga konu mo whai. Ko hike toi ta puto tape. O koe ke toi tuaua. Ahoni, atungai ni mai. O koe ke hamea ko lohi aki e ki. Ko hike toi tapu tō tāpe. Whapapau kona kumoi ai. Hoku pou a tia ka te koe. O whipine. Na ke olunga he kariloa. Pea whana me atu ka te koe. Mō nelea mori tori au beke wakaua. Ye taimi e toa i a matangi. Te ke ongo i ke aho koe. Wai o palahi atu ke whamiri. O tutuang kawa. O palahi atu peau tau. O tala popa ke tama. He aho ni. Na malanga aki he aho koni na tō mei. Mei mo unga. Hono potutu o ki moa. Ka mai whamiri. Ka kukore pa more atu. Purei. Te koe. He rea na whai ho hoa, e pōko na whai mari. Au tangutu pe mo ukuma, mo whamama. He koe tangata e ki, ko sone ki e te au. Ako kōr whamoni mōrea. Na wana ngai kumapake alo te rie. Ka ko hua o tu o whai, ai tutu uni, e whai whakamalo ai whonua. He nei aunga o Otolose ke whanua. He ko whamalo atu, he o whalahi atu. He tata eiki ai borito, ai mahano hoa. He ke whepkaupure, he ke kainga lotua no katoa. Ka tawanga ke otua mafi.
e kau ia te kumo tolu lewa malango tatawatu. Malawa ka mauwhalu whai e rea koe ni. Ka koe whainga maari koe ni kou i korati kau hiwa koe ni ai mukataki pe. Koe nau talake nau whaiwhikau ka pita potofili ka mwhine losa ta ofi e malanga ka nau o mai ki heni. Koe haina toi tūtū mana ko whine losa tangia tanu ta toi ko nua e malanga. Ka e tuke koe ngu nau toki au mai peni. Pa koe nau au mai ku nau matai hala ia e nau o mi koe whae kai ma nau tala mai. Tuki ai pe mau ki hiwa. Koe ko kore atu mui gospeli, mo uomi ai ha mau ki hiwa, pa mo toki o mau ha mau mea tokoni. Kore pa tangu te bire koe kai nina malanga hini. Mahalo au pito. Holo pe mo wilo. Ka ko kore ke whaataki rea. Tapu pe mo e tolu tahai o tua i ho tauro tolo Tonga. O tua koe tamai, o tua koe alo, o tua koe lau maari e mani oni. Koe toko tolu, kai taha pe. Pe ko kore pe ke hufanga pe ngai tara whatapu, oso no hau whaki. Ka tā moe whanga maari koen ke o whafafunga i atu ai siasi whamuui whakospeli. Po jas koe ni nei toki hiki mai a tupolot Kailahi, uma hepi he mahina ko osi pe. Pe ko hiki atu hoko atu ai ngawe, koe mui wa e pe i he ngawe ko oswhai he whaiwhekau e tupolot Kailahi. Purito, mau wafat ka te koe. Uma Otolose. Pe maulele mai pe he hoataani, mo i ki tau tupu na ke kauai. I he tau ko osi mo tau watu, o whiwhia ho nau loto. O pore, ke manga ki he tawhaki e taha. Pok mau kau whataha pe mo i kospere a honi. Otolose, mau wafat ka te koe. Kospere a honi, for sisu. Truly I tell you, the only way you can seek the kingdom of God if you are born again. Ko awe ko taratu. Ke mata ki he pure anga o tua, ko pau ke whanau i whoo. Otolose, o maporito. Ko mo whanau en maulere mai he hoatani, mo tala monu ke te moa, i he whaamiri mo whai. Ko pau ke whanau i whoo, te tau ake lau maari e, mo i vai, koe ofa i atua ke te moa, mo i whaamiri. Ko ofa ki he whaamiri o Otolose, ko maa e whaamiri o tupolotu, mo hepi, mo tatono kotoa, siasi, kaunga maheni. Tupeke mo whaite ki hiwa koe ni, ko mauta monuat ki he whaamiri, o Otolose, o maa i porito, tu ofa atu. Mama, Mama,
Malo ke kau pita kau ma no hoa kau mai kai ngalotu pe mi vai moi ko speli e wa tau fai kau puga e ki whai maari koni ke whafonga i atu ai au ga moe family whai ko Otolose atalai wosa mau sio mai pe mi Tonga ai ku whamaloa te te motol ko toa pe ko mo mea mai i e whawhini aho koe na ku wale ai pa moe family ni ke whai e kato ngani kai ki hau hataha ia hau bea lose pe au tanga poito puka e whare kai ki kapalamata ke ta ua kai o talanoa mau koe ni a polkalama o i whala i te pe au talangarewa ki a Otolose tau kai whare kai i a sāpate tandangu tu bea lose pea sio mai ka tea pa pea whawha asio sio ka polito ke sio kia ome hao sio mai ka tea pea rea mai ka tea teti ai hafo i pateta ke tuku e lotu pea kai kakai pea tang o tika ngai ko o we i mai ai me ai a piwano finga i ke taufi Maransinga kau ma Daniela ko whawhitai ke o tua ai ne tokona ke mea ko toa ko i koe ahoni hang ko rea nāk whai seuri aho nāk hua i holot whare koe tau kamata ki he ki o ilo o kusa ia monu ia ha tangata pe koa whewhine o whalala ki ai kau ka kato ai ki katoanga ai o mātua koe ni ahoni pia ko whawhita ki o tua, ko hi ko lotolahi ai whini matua koni, ka maa si o no tungane, ka lauta, ka maa patang singa peka, Daniela, ke ngahi ai te pire koni i mua. Whai mai pe mea pau talang ki a lose, sa me ka te au, ai e te pire ke ngari whewhine, o ai ke ngari tangata, ai pe ke ngari whewhine. He te utangata ka milo pe, baka pati o siwatu, o kai ke ngari whewhine, kai ke ula bra me hoko ka ai e ahoni ko whawhitai ke o tua i loa i aunga tea ka mai kau tangatai whawhikau ka mai ai siasi ko kore whamone more heni ke siasi o kai mau e peito ka mai to masi a foi pateta ke whakahonga e ke ai ahoni ka nā kure alahi peke ki motua koe no whoha nā ku tupu he kakai nei mafu fola. Bake ai e mea koe o kou talatu. Oua nā tuke lo tu hange mea kore mega lo te pe au e kakai ku nā wofi e kaia. Pai a tāpa neke mega tau tet ko hau ui ngā pau talang. Whanong mega te au. Malanga ko tō pēa si su nai whai ospen malanga whai e manai. Naka ia kakai tin tai tukuang. Tai whawhanga. Ako no winga mai ka Otolose ke ilo ho ata mai. Ko mea ke whawhanga e kakai. Pako ia koe ke mau hawhai pateta, pako kore whabone more at pe he tuai, ka ko uinga ke whakakato pe a ki bol kalama koini, o kia ia Otolose, kai umaa i polito. Ko whatuai ki rea koini whawhonga ia to ki whamiri, he pisipa Kailahi, kai umaa to masi, pega maata, pega polito, kai umaa lose, kai umaa timoni, pega luan tawake, kai umaa he pisi. Mai mawang ki pusiaki o kuna ele pe Tonga. Ko saane mo pulo tureka. Koe ke ilo e lose ke whingai mai ke nao mai. I polito ka maa lose, te utoki angona ki whareri moi api. Ka te utalat pe mea ko ni ka moua. Ko nunga koe kurea mai koe whaiwhikau ai potu ngā we, mosi ata moua me he potu ngā we. Me he tala wou pia moi whine mui. Te mo hou moa tai mini ke moi fo ou. Pa koe kurea koe whaika tik moua, koe siasi. Na kurea ke whala i te i he mari. Whai ke winga o ke whamiri, winga pia ki e siasi. Pa mo se ke tupu koe siasi, pai ke te aia ke toe, hange koe hau ka sifa koe a honi koe, mo se one whangia. Pai ke aia ke toe taat, mo mai kai, a kahi pia ki loto. Pai ke te aia ke te pate pure, mo ka tafa mo kai, koe ne asi mai pe, tau! Ko ina ke siasi, kau pepe ki moua.
Pangoi le agora e fai e peito koi e fala ide. O kai ia tae te fai loto ki ngā ue aisiasi. Lose ke sanga pe ko mahino. Pako runga koe utalat ke hiki mai api fai mahina tolu ko ni ke wako naki falele ki moua papo toki hiki na mo hiki ki afereti pe au tāte sa pate pa mo ikai mai pe au tu atu mo aloho i moia. Pako na waka toa ko whafongai ato ki whamiri ai o whalahi ka ti koe unga tea ka maa te vita. Ko tangu tue pa o eka wini ko whia te vita tara mai kui mui. Ko tangu koe ha ko ala unga tea ia ki he ono whobua ka nawa te vita i mui. Ka kore atu wanga pe kia te vita ia ko ne mea mai pia unga tea saru te pia te vita i mui he ka mea maa unga tea. Pa ko noe ko na hui leo lahi ko unga tea ka la te vita no hoi mui. Ko ntoki oskoni e toki mea ma te vita me ka whai kawa ke te pile koe mua osi pia mou whao motolo o te motolo lea matoki ai. Ka kono whakatoa wai ki te pile hena ngai te pile mou ofa mai o whao. Ka te hata he toe e na whakakaua te mou toi tu ai. Ka koe mo osko toa pe kiloto kono osi pe ni whao katoa ka te katoa masi mo mata whakama popo te pile e koe ngo siasi Tonga. Ka kou whakama alola hi atu i e pule e whawikau sea ka mata whanua mahalo a bito e oho. Pea mone e tau ngā e whae siasi kai tau misi ta tolu kia mea ta. Talo na palani e ki mari ko ni pana mau mei kai mau tolu ia i wha moi ko speri ka riaki a pule la ahe. Ka mo ke fo tutu ai o tua hanga e o tua ai mata fonua ke fo mai ken ke fai e kai hen. Na mau mei obi matoro kai he pe kai fare kai. Ka ko fa vitai ke o tua wai pe ngai me ia o kai ke au kai o ta wata mai. Ka wanga be o tua ia fo tutu. Taniela ko fatu. Ka ma seuri. Pea he kai ngata hen whawikau, he kai ngata ia hen. Ai tau whiohi, me ngāwe koe o tau whai. O nā ngata hen. Ai ngāwe ko tō peo whai polito ka au maalose, ko papeke na hau katu o tō ngai kau pea. E koni ko tamai seuri, tau e ko tau no fo, koni no fo pe ai whamiri. Loto ngai ke keresi ko te au ko whai tutuni mai. Ia ko ki whamanata pe ku whamanata mai hoa wai pe ki kau pola ha muhe ai whahu ko ni Otolose. Kau mai whai whikau sea, whai whikau pure, pe ke whai whikau Otolose. Ko i ke whamanata pe. Pau ku ne kore mai ko i o whai ki hiwa. Ai i ufu koni alose. Na ko stalatu koe koe whakao sieti e te alata po i te molose. Ka mo o mai pe o whai o mo ki hiwa. Ko hi ko e ki polo kalamani os be ho mo hiwa a verewa ke whaiwhikau ko ni ai Otolose ke ni waharea pakahiri ko ia ko kore rewa whaiwhikau sea ke ni kātaki o whakakato ai tau polo kalama ki a honi. Mahalo Whamare more atu. O usio pe ku me ose kātoa ngā ko e ki hau ki whai ngamari e ke u whai moha. Say goodbye ki Otolose. Ia whamore i ange au i he ohonoa. Au moni ai rea e whini motu a haa no. Se ange tau lolo i whare lotu he tau lolo i whare mahaki. E whai whikau wahenga kau mai whai whikau pure. Pea moi sias. O kui ai e honga ia he mo ui. I he lau mahari ali rei. O mohanga o whakataha ki boti askoeni, ke maulere mai ke tau kau ngā kau, i he whahoko e aho mau inga, o iporito te niwha kau mā otores te niwha. Isa, Kailahi. O kuiai hoku kahoa ko tā pāheni, pia kuto iloa pe au, ia ria mālohi. O ki kai ke lau, ai ka fo kai lau pe lava. Ko fia he ahoni. Mai hepe pe mai tangata ik fai fika malolo si se aus Paulahi. Mai ki pot nga weni. Kai ke aha nga uelele ia fai.
Ka ke tala noa ki hono teke a he otua ke langlangi. O ko pau peke hua e pese te te au e mo'ui. Ke whai ake hai ni ngāwe. Pea ko ia koe ai e whamalo lahi atu. Pea mo hounga ia i e mo'ui. A mo whewhakata. Ki tau kaungata. I hono teke o langi e otua. I he aho koe ni. Oku ia e ku whamalo lahi heni. Kia tutuanga kama ka mai family o Semisi. Nei fai foki e mau ki whaka family whaka osi. Pea kou nau he family ke whai e mau whaka family. Pea kou mawhana pea ulea pea tangi Otolose. Ko ta whaka osi e. Pea osi e kurea. Pea whakarea ma tutuanga kawa. Fai whikau. Nei stala mai e misi e koe osi pe mari kuna hau naua ke mausiasi. Leongo koe whakahua. Kana ia e whamuna na whawhai he whanga kui. Koe osi koe e nau lau tohi tapu. Pea ko haua o hiki e ku whakaamu. Pau hanga whao he tohi tapu o tapuni ai. Pea koe mea koto pe nau hanga hiki o whao he tohi tapu o ko uiai i he aho koe ni. Pea koe rea koe na e whai he aho koe ia. Neongo koe whakahua. Ka hange o kou sia hifo ke kei to'o tohi tapu kou manatu ke whakamuna. Pea hanga o hiki e rea koe ia o whao he tohi tapu pea u tapuni. Pea te u tapuni pe ia. Ka o rewa whakamoni mai a Sihova. O ku mo one mea kou whanongo ki hai. Kai ke. Koe hanga e whakahua. Ke langlang ia ai otua he aho o kutau iai. Lose. Na tau nofo pe i api ko e measi. Pe hangi koe rea na lawe ki ai whai whekau. Ke lere mai koe me he whamiri pe mau hau ki mau tolu me ngai wheitu ke. Ka kuhanga he lau maari o whetaiaki ki tau to. Ko mama he atu he aho koe ni. Ko kehe ai api ko e measi. Whai e whai mea to koni o pong koe ni. Ko mau e tolo i mata o tō ngāne. Pe ko mo whetaka i ai pe. Neo ngoko ho alo koe whai whalala atu. Tauhi koe misi o tō leleia. Ka koe anga i a whetaiaki o whai he langmari. Ko puri he ahetaha. Koe fumia lahi a kia te ngatu. O kui ai o whalahi atu. Whai whekau. Kai aisi ato no e whai he kaunanga. Ko lawa pe au. Ko tua ki be au. Ko au e whai whekau laumari e. Oi kaunanga koe. Ko amanak lele. Ko iwi pia mei olunga. Ko ne whakakofu koe. He kui kai ko hamia whaingo fua. Ka ke eke ke he kauaifi he loto whare koe ni. Ka koe malohi pia mei olunga. Tene atu kia te koe hamalo. Ke ngihanga o ka te kina. Koe aho e whaingata a li riu he otua koe aho e fia. Pake whanonga ai. Wao ki ha aho. O whātu, pe tuange whanau, ke nau whakaosi ato aki. Pe mau tata alo ia hei ako e ni. Whawhita ki he hene mea ofa aki koe. Pe ako ai ki whanau ni. Pe ako ai e siasi. Pe matatau atu. Siasu Paula he pe mo siasu o Immanuela. Ofa lahi atu. Malo. Okulelea Sihova. Okulelea Sihova. Family, let's do it a bit louder. Okulelea Sihova. Okulelea Sihova.
Mawaipe. Whawhetake iki. Hi everyone. My name is Talola Kepa Itelilia Aitoa, and I'm from the youth of Shasi Manuela, the one that Losi used to go to. I won't be too long. Just want to take this moment to dedicate this action to Otolose and Misi. The action is called Victory, Ikuna. Lose and Missy, we just pray that you guys take the message of the song, and we praise God for the victory we have at this very moment, that we get to stand before everyone today and minister to you all the victory that we have in Jesus. Malo. Mercies always to follow. He has given me victory. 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 Hallelujah. Jesus, every day I shall hallelujah. Double, heavenly blessings that he might receive. God, your grace and mercy is always to follow me.
Kamala tu ke tanga tai pe kau ka mai youth i programa o fini ya ko fenga mari ko ni ko ria i pe kau sia ni kata ki o whakakato atu e tau programa o i fini malo opito. Porque a filha é o tua. Pea ko kore atu ke ho whanga ngai tala whatapu ko tō pē kua whaki e whewhini. Ka tōku moa kua whanga maari e koeni ke o whakakato ato e whatongia o e sea e wahe whanua i he kātoanga a Ipolito e mo Otolose Kailahi. Ko au koe ke whumana koe whai mea loloa. Tu pe whati ki tāno e ua. Ko whawhitai lahi ke iki e ko koreanga ki he toko ua whai whikau kone i Manuela. Ke halui o tāmte hingo o Otolose. Kai tohi ia to mafualo. Ko hui ko kuno whoko whanong ki he e tangata i whai whikau. Ko mea ko tala mai tohi a whao he toi tapu e tala mai si ho. Ka koia ko mafualo na ne talange ki whai whikau. Ke tohi i atu au, ke ualu atu au ke ta siasika tua ngea o Otolose, ke mui a i hono hoa, he koe ne fuakawa ia, i a whalaite. I Polito, o omi koe ko huse paniti, whakamau. I he lerei mo e kovi, i he masiva mo e mau mea, e te ofa. Ko whakawa ko Otolose u tolu ia. Whakawa i Polito te ofa mo tauhi koe. Ko Otolose ko ne whakawa te ofa mo tauhi mo talang whoke te koe. E koe ko tau whiwhia mua tau haki pasi he alwa maa fualo o siasi. I he siasi Manuela. Nā mau i he kātoanga lahi. Siana mei wawa. Siana ko i ka toki. E koe whai e aho hono ki ura ki moko puna. Ko siana iwi pe ia. Aga i ka toki o teu i e fufu. Holo, whonu, pene whakakato me ka whai whikau katoa. Pea whai katoa ngai a wholoa, he ku maa whana katoa, ko tau e langi. Pea mai rewa, a se tuata hene o si, ki he motua malanga koe, e aha koe ia, koe motua pure ia o he kolisi konuka lo wha. Kare tua ke pē mo tua ope he mai. Pea koe ke rese a eko si sukalai si moha whaa tua mo whila o maari manua. Kai ke ko whapapa tunga tea. Kau ai pērea ko ai ka toki. Pea tu ai ka toki. Mare! Ke uhe lau he teu e fupolanga ke au koe o ke resi pē e tau ngā wepo aon. Koe ko kore whapone more atu. Koe kurea o kui ki tau keresi. Whakawheta i e iki
profeta Fafta ege afa O profeta Malosi O fafta ege osia O fai e a família E golava frau família O pangat que o fio Que a fio mai que o sia do família Aleluia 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 Molodo O fogo amanaki Na fae Ipolito Kama Otolose Mohana te fio Koilo matea Oi hawe ke fonua Te go mauto nasi me he fita go faini Mau koreda ke whanai a hano tāpuaki O e ongo whaamirini I he hua whao siso kalaisi Ko e alo e a whionu ka goma whaamuri E meni Whafta Whamala tōpito Malo Mo te sia mai ka mo whao. Kata ke kata ngapene Thomas vai hu. Kata ka pitu mahapua ke vini mahapua. Te kita tawhiri ka mai ka uilo kawa. Mo kata ka mea mai ke te pile mua. Mo tol kona o pike maha mo mea tokondi. Mo kata ka mea mai ke tau te pile mua. Kaya ata amu ke whaatai ki vini mahapua ka pau toa mea. Teka. Mo kata ki e kore atu. Mo be amai di moan. Ko ni ama me ko te no fata ai muina. Ko mai ka to ni te ma me to kon ko ska ta ko ho ko. Ko ke ni mai ta mai ti ma ka mo mo le hu pe ki pe to. Ka jo sio na ma ha pu hai. Ba ha pu hai de. Fa oi ha. Ko ta mai ka u ko wa. Ko te no fata ai ko me te. Ta ko to di moan. Ko ta le te ni ma doa. Purei, take him off with that. Paula, Semisi. Come on. Hey, Paula. Dale por ahí. Kamu tu. Kau goya. Kata dia tadi kau hai kau dah kawan dia. Đây cho một đề đây. Và đang mai có được vào coi à. Ông vào. Con hiệu tầm chung thì qua phải là có được. Điều. Có gì? Đấy rồi. Đấy rồi. Đấy rồi. Đấy nó kia là ta kia thì mới phải kia. Ok. Almost. Run now. Aku goya. Tu mi ko cho kia ta goi. Tu mi go. Kata mai ka vai ka va ko na hu mai be. Va ai kun ha be. Hu mai be va. Ko mai ko wi pa fa mo mai. Hu he va. Who was never good? Tahu.